Kum thak ahih ciang maw, i Mangpau khawng zong kibawl ding. In, a thuk zaw, a sang zaw, ahi zaw a kalsuan sawm ta ding hi ve. In tuni in ah kum thak, Sabbath masa pen dawn theih nading in ah hun pha cidamna hong pia i biak Pasian tungah a masa penpen in ah lungdamna i ko hi. I biak Pasian in ah pahtawina minthannate tang ta hen. In tua banah, hih dan in ah tuni pen a mailam pan kong et man hiam, nidang sang mi a tamzaw tawh kibang sa kai ve. In a nunglam pan en leng bang a ci tam, a panglam pan side view ah bang ci a kimu tam thei lo maw. A mailam pan kong et uh cianga mi tam zeizai mahmah hi ve. Dena kong sim zalzal pak 90 kim bang, 90 val deuh bang kiphan maw. In tam peuhmah hi hang. A beisa sangin zong Sabbath dawn pen mi tamzaw ahih cianga kum thak a dinga tawm khat step khat a kahto hi pah hi ve. In tua dana a kalsuan khate pen a hampha. In i cih mah bangin ah, pawlpi sungah kum thak khit bangmah buaina om lo. Cina lunate zong gimsem buang lo ci ni ei. In tuate a damte zong a na om sam lo. Ina, ahi zongin ah, tu laitakin ah, Tulsa Zomi sung panin ah, i sanggamte khat, Buanlite hi a, gen, Buanlite dan khat hi. Ina, tu zingsang a ihmu pen tho nawn lo ina, hong nusia cih kiza maw. In tangval lai dan hi tuak ina. In mihingte i nuntakna pen tua dan hi ziau thei ahi ve. In tua cianga i sih ding khawng pen natse zong a kul hi lo. Ihmu na ihmu suak ziau, tho nawn lo hi ziau ahi ve. In tua cianga Late Lai Siangtho sungah Topa in hong phong ahih manin ka tho hi a cih pen maw. In tua pen ahi mahmah thu ahi hi cih i kizasak nuam hi. In tua ciangin ah tuni pen Young Adult Ministry Department makaipipa ci ni, neu in ah tuma kal nih lai in ah kum thak Sabbath dawn masa pen hun hong zangin hong ci in ah, aw, tua ci ding maw ci in ah nial lo lele. In midang khawng e leh ci, a dangte a nang ding mah hi hong cih cianga, in tua hi leh hong ding ning ei ci in ah zong nial lo. In bangmah kiginkholh luatna zong om tuan lo, ahi zongin ah hun ngah i cih pen i ngah ding baih lo. In hih i ngah pen khatvei, kum khat ai ding khatvei khawng ahih na mel zong kigen thei lo ahih teh ci in ah, ka ut dandan gen in ah hun pen kantat kei lelleng bang a ci tam cih khawng ngaihsun. Tuate a langlam pan ah tua dan gen leng la, mipite khawng hong cimtak kha leh cih khawng la lau zel maw. In tua teng tawh hi in ah i lungsim bang hong kifaih kei ahi ve. In ahi zongin ah tawm lua la gen kei ni in ah, a tam lua na cimtak luat ding uh zong gen sawm kei ni maw. In thugen i cih pen gengen leng pen i gen ding hong phul semsem dan tawh kibang. I gen kei leh tawm tektek. In bang tawh kibang hiam cih leh bawlung tamate tawh kibang ahi ve. In nung kum thak le lungdam bawl khawng a bawlung kisui in ah, kum khat ah khatvei zong a kisui vet lo, exercise a la ngei lo, keite pawl hi a pa dal gin dalte pawl hi a pa kimte pawl maw. In ko bang pen gim phadiak kai ve ua, niau neute pawl maw. In ko bang hih ka zakon khawng uh, ka gilvun khawng uh ong na, kal khat bang kikhom. Tua i suih ni i kidem ni pen a na kiphawk lo. A zing ciang na nai lo. A thai ciang ong kipanpan ahi ve. Tua dan a exercise a om kei leh in kikhan zo lo maw, i hih dan ding khawng zong kithei lo ve, zong kigim zaw. In tua dan mah tawh kibang. Pasian adinga kisukkhiatna, kizatkhiatna, thungenna, thugenna bek hi lo, thungetna dong ciang, lasak dong ciangah i hih mun pian kei leh maw, a hun cianga i hih dan ding, i tatzia dan ding kithei lo. Hih, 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 hih leng pen a lulu a hong om toto ahi ve. Ka bawlung suih lai va bang sia sawmte pawl pen amau kal khat a khat vei nih vei ta bang, Riverside lam dung teng khawng va tai thengtheng zel in ah, bawlung khawng tawh lam va siau zel e. Tua dan ah lam a siausiau dente mah, bawlung pawi ong bang khat ciangah a om ciangah amau ong kifit in ah, hong leng zialzial, mi khong hong khem zialzial in ah, goal hong khum lo ziau thei ahi ve. A khum ding a suih hi napi in maw. In tua dan. Tua ciang hun zat i cih pen Kamkhen in ah pulpit tung khawng pan ah thugen khempeuh pen a man hi khin lo hi. Pulpit tungah a gente pen a kinial lo bek hi in ah, a gen khempeuh pen mipi in lungkim khin lo hi ci ahi ve. Tua zong ahihna khat nei maw. In hiah kei hong ding ding ka hi ve. Hihna sak uh zong om ding, hihna sak lo uh zong om ding in ah, ahi hang in ah Pasian mai le mipi mai pulpit ah thugen pen a nial lualua, a kahto kuamah om sam lo ahih ciang maw. In tua zong ahihna khat nei bilbel sa ing. In tua ciang in ah, tuni pen ka hun zat ding Lai Siangtho bulphuh kong tel pen Jeremiah a lian 29 a neu 11 hi in ah, hiah chairman nu'n zong hong sim khin in ah, bang hang hiam na cih uh leh Topa in kong ci in ah, note mailam ah lametna kong piak ding, na siat nading uh hi loin na phattuam nading uh geelna ka neihte kei bekin ka thei hi, ci. Pasian in ah mihing khat ciat ading geelna nei. Pasian in zong geel, mihingte'n zong geel hi ve. In mihingte'n pen geel, mihingte pen na khat peuh i sep ding ciang kigeel maw, kigeel khol lai ve. Gentehna, lam siau ding, ahih kei leh mawtaw tawh vak ding, i pai ngei lohna khat pai ding. Khat in address hong pia ding. Tua i address i pai dan ding pen i tun mah a koi teng zui ding, highway koi teng zui ding, bang mun pan pial ding cih khawng i et phot kul lai maw. Tua en lopi in ah, oh, tua lai maw ci in ah va pai ziau leng, koi pan pial ding a, koi ci kawi ding cih khawng pen kithei lo maw. In tua dan nengneng pan a kipan na khat peuh pen mihingte'n zong i geel a kul om hi. Ahi zongin ah tua i geelnate pen ei i geel bangin ah tangtung lo. In tua pen ei tungah a geel, ei sangah a lunghimawh zaw le a geel takpi zaw, a hoih penpen dingah a geel pen ei sangin ah Pasian hi zaw hi cih hih Lai Siangtho in ah teltakin hong lak hi. In tua ahih manin ah tun 2019 kum i lut ta maw, 18 hong bei in ah 19 kum thak sungah i om ta hi. A beisa kum nung et kik leng bangteng i mimal nuntakna bangteng ong mian mu om maw taw, bangteng supna om, i innkuan nuntakna ahi zong, i pawlpi ah ahi zong, in hih cih nung et kik leng pen a kisam om kha ding. Tuate i lungkim mahmah thu zong om kha ding maw. In i sepkhelh zong om kha ding ahi ve. Tuate sep tuak mahmah i sep khak loh zong om kha ding. Tuate a sep huai het lo i sep khak zong om ding. Tuate ngaihsun khial, khatveite ngaihsun khial singa aw ci-a i kisik hun maw, i ngaihsut khelh zong hong om ding. Ahih kei leh hoih lel ei, hoih lel i kisakna zong hong om ding. I lungkimna zong hong om ding. Ahih kei leh tu dongin ah i lungkim zawh loh thu zong hong om ding. Ci ni ai maw? In tua ahih manin ah tuate pen tua phah in ah tun kum thak ahih ciang maw? Kum thak ahih ciangin ah tuate tua phah to in ah tua i zat ding. A next step, kum 2019 ah bangci lampi thak tawnin ahi zong, bangci danin kalsuan ding ci ahi zong, i neih ngei nai loh a hoihnate i neih theih nading ci ahi zong, tua pen nang le nang, ahih kei leh na innkuan, ahih kei leh i pawlpi, ei le ei kitawsawn in ah i kalsuan ding kisam hi cih, mi kim in ah i phawk a i kalsuan ding hoihsa ing. In hihna i cih in ah, i hihna maw taw, bangteng hih ding, hih ci liang pen huam kim pen ahi ve. Sem ci liang pen sepna bek. Hih i cih ciangah tua hih i cih khat in pen zai mahmah ahi ve. Hihna, Mangte pau le i verb maw, verb ci ziau nei. Tua verb sungah sepna zong kihel, i kampauna zong kihel ahi ve. I geelnate zong kihel, i tup i sawmnate zong kihel ahi ve. Tua i masuana hih kum thak sungah i hih dingte, gentehna kei bang pen ciamnuih, nuihsuak lamsang a pau zualzual thei khat kha leh, tua hanga mi a dinga nawngkaina om leh kei zong ka khep kul cihte pawl. Tua leh i nasepna khawngah ahi zong maw taw, bangci sep. In nasepna i cihteh biakinn khawnga nasep bek hi lo, inn khawnga nasep bek zong hi lo inah, a pualamah nasepna ci ni ei. In hih biakinn ei Khristiante pen biakinn sung beka nasem dingte hi lo ei ve. Mun khempeuh ah Khristian ahi dingte maw, i tuntunna ah, i sepsepna ah, Aeon ah nasem zong, bus ah nasem zong, Whirlpool ah i sem zong, zato ah i sem zong maw, i sepna khempeuh ah Khristian dingte ci. In tuate i hihna cih cianah gentehna, pawlpi sung bangah ci ni ei. A thau zaw deuh, a thau pen tang kisuang kei un la maw. A thau zaw deuh, a thau pha deuh om ei ve. In a limlim ah exercise i cih khawng pen a thaute bek a ding zong hi lo. A gawngten zong kisam, mi khempeuh inah exercise kisam ei ve. In a beisa kum sungah bangza vei exercise la, i cidam nading bang ciang bangtan kikazuhsaih ei le ei maw. In tua ciangah tukum sungah ei leh na cidam nadingah exercise lak nadinginah goal khawng na koih pong hiam? In tua pen a thupi ahi ve. In tua nengneng a thupi lo tawh a kibat hanga, tua nengneng khawng pen mai kumah i sep ding, nang le nang inah sum bei lo a na sep theih ding tua seh to inah hih leng tua pen step khat a kahto ci ni maw. In tua leh bang om lai, i sum zek dan khawng e. In kei bang tua nung lungdam bawl nitak hial e. Hiah numan thuainah teti hong pang ahi ve. Sum zek dan tawh kisai pen ci. Ka ciapteh leh hoih ka sak mahmah khat bang om hiam cih leh, kal sim inah zi pai sawm lo ding. Kal nih ciang khatvei zi pai ding a cih, tua pen hoih sa mahmah ka hi ve. In kal khat a khatvei i pai cianga 200 300 a tawm pen hong bei maw. In ahi zonginah kal khat inah, kal nih inah khatvei bang pai leng pen 400 ciang hong bei phial mah le zong, tua pen kal nih ai hong hi ta i cia tampi tak save tuam maw. In tuate i meh lei nengneng khawng zong pen i ngaihsut ding kisam e maw. Khat veivei ciang pai zinah va en en inah, hih pen lim tuak ve aw, i duh pian khawng ahi zong, hoih i sak pian khawng ahi zong kiban kai e. I shopping lengte dim meimai inah, kongta a sin leng 300 400 bang na tung thei e maw. In zi pai nengneng khawng, van lei nengneng khawng zong pen a thak kumah a thak gelna le kalsuanna tawh zingvai i hawm toh ding. In tua nengnengte pawl hei ken a thupi lo tawh a kipat hang thupi ka sak maw. In pulpit tungah pen Pasian thu bek zong hi khin sam lo inah, gentehna inah Khristiante i cih pen kal sim inah Pasian thu a ngai den, taza a kihaw den, thu a kihilh den te hi ve. In ei bang kum khat inah, kal khat inah bangzah vei kikhawm? Li vei ci ni ei maw, a tawm pen. Tua hi ciangah kum khat sung inah hih tak pana thu a kigen, taza a kihaw pen pungman a kikhawmte a dingin bangzah vei kingai ding tua hi leh? 200 val vei bang ahi ve maw. Seven Day kum 50 bang a suak khinte leh bangzah vei? 10000 bang hong hi ding ahi maw. 10000 vei bang thu a ngai. Seven Day kum 10 bang a suak khinsate leh 2000 kim bang ci pak ni maw. Tua pen tawm lo ahi ve. In tua pen i nuntakpih ding bel baih lo veve maw. Baih lo veve. In ahi hangin ah tua teng mah tawh kilamdanna nei lopi mah tawh tua dana kum hong vei zel i hih toh nemnem man ciang mah hi cia a kitung na hi veve zel ahi ve. In ni khat papi khat dam lo hi ci ahi ve. Dam lo in ah siavuante kiang kilak. In siavuante kiang a kilah cianga siavuan pan ah tua leh na an nekte bang khawng ne zel na hiam ci a dong. In amah zong ka an nek uh pen ci a zi mawhsak nuam pian e. In ka zi in ah an pen a lamdang lua la huan ngei lo la lei ngei lo in ah zing tawh nitak tawh nisim ah a kibang pian den ne in ah cia ci. In tua cih leh a siavuan pan pen a zi na pasal a cidam nading a thahat nading in ah an tua dan tua dante huansak in la pia in a ci ding dan a a lunggulh a lamet ahi ve. Ahi hang ama lamet tawh kibang lo in ah a cina pan tua dan a ang gen tak ciang a a siavuan pan tua dan ci kei zo maw? Tua teng mah na zi in ah a zing tawh nitak tawh ama hih theih zah a limin limta kei leh ong huansak a na neknek hang a hih ciang a tung hi teh ci ahi ve. In tua dan mah a biakinn nisimin pai, kal simin pai, Sabbath nisimin pai in thu ngai kha an ne ci ni. In tua pen limin limta kei leh tua pen i ngaihngaih a tua dan mah tawh kal khat ong bei, kha khat ong bei, kum khat ong bei toto. In tua teng mah tawh limin limta kei leh i paipai mana i neknek mana kha lam ahi ciang a tung hi lam zong kiphawk ding kisam maw? In tuate bang om lai hiam cih leh i hihna i laih nading ci mai nei, step bang step tawh kalsuang lai ding cih ah watching movie zong ka hel lai ve. In a pha deuh in ah nupi, inn ngak nupite pen movie et, TV et pen pasalte sang hun tam bei zaw ahi ve. Tuate pawl maw? Tuate TV mai khawngah ahih kei leh phung mai, Mangten screen time ci-in ah sikhan khawng pai leng dong hi ven maw? Na tate in ah ni khat in ah screen time a dingin ah nai bangzah zang uh hiam hong ci thei ve. Amau pen amau kantatna nai 2 sang tam zaw lo ding. Phung ahi zong, TV ahi zong a et vua le maw? In tuate khawng pen, in tua phung khawng en phot leng pen ei naupangte gen lo, papi khangamsate zong pen a ban nei ahih cianga nai 1 pen bangmah lo kal a hong bei ziau ve. Nai 2 zong sawt man lo. In tua tengte pawl maw? In i hun zat dan khawng zong thupi. Mailam a ding hoihtaka geelna kician i neih kei leh i theih loh kalin i lawm i gual, i veng i paam, i naseppihte gamlapi na tung ding uh a, a nungdelhin i gim ding hi. Mite in a ngimna a tupnate uh kuama kiangah gen lo hi. Mihing bel na lawmten zong ama geelna a tupna hong gen lo ding. En zong mi kiangah kigen lo hi ven maw? Ahi hang pawlkhat pen om hi diat tawh kibang napi-in i theih loh kala sangpi hong tung e. In Aeon khawng a bangah ka naseppih in ei mite khat mah in ah om hi diat ka cih leh amah sang a man ziau na hi ve. Sang na man ziau, sang na zo ziau in ah. In tua pana test na lamah maw, in khasum tamzawkna lamah in siau in ah, in tua a hong ngah ziau ahi ve. In ken a sang kah lam zong thei lo ve. In amah hi a Tulsa tech school khatah a kah hi in ah. Tua dan ken la dong lo ka hih ciang aman la hong gen lo. Hong gen lo ahih ciang la ken la thei lo maw. Kei dan mah nisim a kuankuan a a semsem lel ka sak leh amah pen tua dan na hi lo in ah. Kei om hi diat kikal amah pen gamlapi sangpi na tung khin. In tua ahih ciangah i mailam ding, i mimal mailam ding, i innkuan mailam ding ahi zong, i pawlpi mailam ding ahi zong, ngelna kician tua a kisam pen hi. Paunak a lian 20 a neu 18 ah bang hiam cih leh, hoihtaka geelna le midangte ngaihsutna dotna tawh nasepna tangtung hi. Geelna kician om lopi-in galsim dingin kipan ken. Paunak a lian 20 a neu 18 ah. In tua ahih manin ah geelna kician pen thupi mahmah. Geelna kician a om kei leh i nasep ding mumal lo. Nasep mumal kinei lo ci ni ei. Masuan mumal kinei lo. Tua ciangin ah hiah kum thak cih pen themkhat lungngai leng. Kum thak i cih in ci. Lai bangmah a kigelh nai lo. Diary bu thak tawh kibang a, Hih diary bu thak sungah na mimal in ahi zong, na innkuan in ahi zong, na pawlpi in ahi zong, matsu at a kipan dinga laikung a len tawh a kibang na hi hi ci kum thak i zat tung maw? Gentehna diary mattan bu khat om in ah, tua tengah lai bangmah ki-at nai lo. Tua sungah mattan a ten dinga nang ballpen a tawi hi teh. Ballpen mattan ten dinga ballpen muk na mattan bu tungah na ngaksuk lian tawh kibang hi, a ci ahi ve. Kum thak kipat hun sung teng maw? In a beisa kumah i mimal yearbook ci ni ei, i mattan bang teng hi a, 2019 sungah bang teng i yearbook ah ki-at ding hiam cih dotna maw? A beisa kumah i innkuan yearbook record ci ni ei, bang teng ki-at a, 2019 sungah bang teng ki-at ding hiam? A beisa kumah i pawlpi yearbook ah bang teng ki-at a, 2019 ah bang teng ki-at ding hiam? A at ding pen ei teng. Mimal a ding a at ding nang, innkuan a ding a at ding nang, pawlpi a ding a at ding ei. I geelna in ci, ei pen a bangci mi cih hong lakkhia hi, ci ahi ve. I geelna in maw? Ahih kei leh i sepna in. Geelna kinei in ah, geelna khat nei in ah, i geelna pen i mimal a ding bek geel maw? Ahih kei leh i innkuan a ding bek geel maw? Ahih kei leh i pawlpi a ding geel maw? Tua i geelna in ah na hihna hong kilangsak hi ci. Hiah ei le ei, ahih kei leh i innkuan a ding bek i geel leh, ei le i innkuan a ding bek hong hi ding hi. Ei le i innkuan le i pawlpi a ding i geel leh, tua pen maw, ei tawh i innkuan tawh i pawlpi a ding ciang i geel leh pen a sung lama nasem bek hi lai maw? Tua leh ei le i innkuan le i pawlpi le midangte a ding geelna, vaihawmna, sepkhiatna i neih leh Khrist hong vaikhak thu a zui i hi hi ci. In hiah missionary maw, mission themkhat hong pai ve. In tua ciangah na sepkhiatna i cih pen pawlpi sung ciangah i sep zong pen a sem mah. In a hiang a pualama semkhia a, ei tawh kisai khol lo mite tungah Pasian na i sepkhiatna, i huhna cihte pawl maw? In tua pen Khrist hong vaikhak mission nasep a sem a kipan i hi pan hi ci. A sunglam bek hi lo, a pualamah zong maw? In hiah tam om nawn kei inah hong sim vet ning inah, lai khat ka simna ah khantohna i cih pen sepkhiatna pan hi ci ahi ve. Khantohna maw, sepkhiat lo inah khantohna om lo. In hiah Facebook ka en leh, a thulu ah a khangto thei lo pawlpite dinmun namgiat cih khat mu kai ve. In tua pen ei pawl tawh a kituak hiam en suk ni maw? Khatna ah tua a khangto thei lo pawlpite pen khatna ah mission na a semkhia lo pawlpi hi ci. Nihna ah vision a nei lo pawlpi hi ci. Vision a cih cianga tuhun lai khawnga mangmu cih khawng bel hi sam lo maw? A tamzaw inah vision kizang ziahziah ahi ve. In tua vision i cih cianga mailamah bang phu kha ding, bang thu hong piang thei kha ding, bang hong ci om thei kha ding cih tua muhkholhna a neite. In tua dan muhkholhna a nei khol lo pawlpi pen khangto lo hi ci. Pasian nasemte inntek theih lohna pawlpi, Pasian nasemte nuamsa thei lo, inntek tat thei lo maw? In tua pawlpi zong khangto thei lo hi ci. Biakpiakna ah a thadah pawlpi, biakpiakna hong a thadah, a na taka pai, kikhop man pahpah ding khawng lunggulh cihte pawl ahi zong maw? Tuate pawl zong a kihel lai ve. Pasian neihsa a guksak pawlpi, Pasian ading sawm a khat ahi zong, sumpi ahi zong pia khol lo cihte pawl maw, tuate pawl zong khangto lo hi ci. Panmun kiteelna ah a buai den pawlpi, panmun kiteelna khawngah zong i buai det pian leh a khangto lo pawlpi. Siate, pawlpi makaite le mikim in lungsim khempeuh pawlpi ah pia lo ci. In tua dana makai khawng ahi zong sia, ahih kei leh pawlpi mi tam meimai pong inah, mikim inah i lungsim pen pawlpi ading inah piakhia taktak lo. In tua dan pawlpite pen khangto lo hi ci. In a tawpna ah nasem mi vive i hih maninah nasep lam tawh kisai themkhat maw? In tua nasep pen bang dan a thupi hiam cih leh, company a nasem vive i hih cianga, tun ei Tulsa bang i pawlpi ahih kei leh i innkuan i mimal pen company nasep base a a nungta hi ve. Ahih kei leh i community maw, Zomi sungah namdangte bang amau khangto khin inah zong na hau khin uh ahih cianga, amau nasep cihte pawl pen a sen niam pen lamte i nasep nuntak kivakna hong hi lel inah, ahi hang ei mi sung ciangah pen koikoi ah i om zong, America gam nisuah nitum tuilu tuitawh i om ahi zong, nasepna bek bulphuh a nuntak kivak lai photte i hi hi. In tua ahih maninah tua i nuntak kivakna, i innkuan i ranzawhna, ahih kei leh i mimal i ranzawhna, i pawlpi i ranzawhna pen a bulpi i sum ngahna pen bang hiam cih leh company ahi ve. In tua company, tua company a bang hi, tua company a na sem, i nasepna paninah i inn bil lo bilte pia, i sawm a khatte, ahih kei leh i offeringte tawh pawlpi ran. In tua ahih maninah i company-te zong thupi mahmah maw? In ka pakan pen koi lai hiam cih tua zong i phawk ding. Tua ahih maninah tua dan cianginah company-te zong pen hoihtaka ong ranzawh nading uh, tua pen thupi mahmah hi ve. Gentehna bus khawng bang pen, bus khawngah na a sem Zomite ong kilay off leh, ahih kei leh a company sipuai ong kiana ong kikhak leh ong kisutdawng leh, Aeon zong tua dan ong hih inah, Whirlpool zong tua dan ong hih leh, tua teng company pi thum beka kinga hi ciam maw? Lauhuai mahmah hi ve. In tua company-te zong hoihtaka ong ranzawh nading thu i ngetsak ding kisam. In tua leh ei zong i company adinginah hoihtakinah na i sep ding maw, tua citak takinah ei hih theih zah inah na i sep ding. Bang hang hiam cih leh tua tungtawninah nuntak kivak i hih manin, i nuntakna bulpi, Pasian lo ngal i nuntakna bulpi i kivakna ahih manin, i nasepnate zong cimtak loin na i sep ding. In hih ci ngaihsut leng pen na i sep pen kum 20, 30 bang na sem ding ci ngaihsun leng bel i thadah ngeungau e maw? In ahi zonginah tuate nangawn pen i thadah loh nadinginah Topa tungah, Topa aw, lungsim thakhauhna, thanuamna, sepzawh hatna tha hong guan in cia Topa tungah thu i nget ding. In tua leh i seppih i lawm i gualte ahi zong, hong makaite ahi zong, tuate ading thu ngetsak ding ahi ve. Khatveivei ciang makai nuam lo khawng kituak thei e maw? Makai nuam lo tuak zong pen na cihtak a na ahi ve, kuamah hong thuakpih lo va maw? In tua makai nuam lo khat i tuak pen i nasep i gim sanga kigim zaw hi ve aw. Kei bang tuak kha ngei e, Aeon mah pan hi in maw? In tuate pawl pen zan i mut i khatlawh nangawn cianga pen i lungsimah hong suak pah vatvat a ve tuate pawl. I zing thawh ding khawng nangawn kikihta zo liang. Nasep i kuan kik ding nangawn kikihta zo liang. In tua dan makaite i tuak loh nading khawng zong a thupi mahmah. Khatvei ciangah i nasepna ah ngaihsun leng, a beisa i nasepna ah i lungkim bang lo thei e maw? I lungkim bang lo thei. Lungkim zong kingah lo thei ci ni ei. Khasum khan lohna cih khawng ahi zong, kideidanna khatpeuh thuak cih khawng ahi zong e maw? In tuate mite i etniamna, mite nah midang kong sa nah sawltak a hong zang zaw uh cihte khawng e. Ei la pau siam lo i cia maw, ahi ding zah a mite tungah deihtaka kithuk kik ngam lo, kinial ngam lo ci ni. Tua dan nengneng i tuak tampi om kha ding ahi ve. Ahih kei leh i supervisor ten ei pen hong ngawt bawl deuh cih khawng e maw? In ahi zongin ah leitung nasem i hih hangin ah hih takah Efet a lian 6 a neu 6 pan 7 ah sim leng, mite a lungnemsak mi bangin na tote mai bekah a thumang hi loin, Khazih sila bangin lungkimin Pasian deihna bangin mite nasem bang bek hi loin, Topa nasem bangin na lungsim uh tawh na sem un, ci ahi ve. Hiah Paul in ah Efet pawlpite maw, amau hun lai pen sila taktak a nasemte ahi ve. Sila taktak a nasemte zong pen sila nasem, mi nasem na hih uh hangin ah mi nasem hi lo hi uh teh, Pasian nasem hi uh teh a ci ahi ve. Tua ciang khatvei ciangah company khawngah mi khutnuai na i sep ciangah mi sila khawng liltak khawng kici thei maw? Ahi zong i nasepna ah Pasian nasem i hih lam tua i kiphawk ding. Tua kiphawkna lungsim nei leng pen i nasep zong hong nuam zaw deuh ve maw? In tua ciangah i nasepna in pen i biakpiakna khat hi ci. Biakinn sung bek pen biakpiakna hi lo. I nasepna a hoihtak sem ding, citak ding. Tua dan in hoihtak i sep, ei lampang i man nak limlim leh pen i langkhatte pen ei sangin ah bangci ding a, amau hong tuk baih zaw ahi ve. In hiah Pu Muan om ci leng, lai khatna, lai nihna, supervisor-te le makaite tawh Pu Muan pen kifaih pian thei zel e. Amah zong Mangpau a theih zahzah tawh, kei pen hih dan khawngah hong cih vial uh, zum ah pai in ah deihtak ka khek ek de khawng ci zel maw? In khatvei ciang tua dan i tuah hun om e, ei lam pan man lel maw? In tua dan a Pu Muan bek zong hi lo, tua dan a a tuak mi tampi tak om e. Mihing ahi uh cianga makaite zong pen, bangci ding a, pilna nei khol lo, ahih kei leh a muh theih loh khatpeuh uh pen hong simmawh nuam pian uh. In tua dante pawl pen a hun a cin cianga Pasian in a hemkhia lel ve maw? In tua pa pen, hi lo, tua nu pen numei hi in ah, supervisor nu. Tua nu pen nungkal sunga kithei khol lopi a, lai kua pana kikhawlsak ziau ahi ve, cihte pawl maw? In ei hepkhiat zong kul se lo ve. Mun man taka lungsim takpi tawh na i sep a ahih leh, mite in bangbang hong simmawh in ah, hong neusek in ah, hong nualsiau ahi zongin ah, a tawpna ah Topa pen ei lamah pang peuh leh eite in ah gualzawhna ngah zaw veve hi hang cih pen, a tihte ti maw, miatmiante ti in ah kimu hi cih tua hong pulak nuam ing. In tua ciangin ah i Lai Siangtho thulu sim khatvei ing sim kik ning in ah, Pasian in ah ngimna pen, mihingte in ngimna ngelna i neih pen a nei taktak pen ei hi lo in ah, Pasian ahih lam kitel mahmah maw? In hiah nidanga gentehna a piang taktak thu khat, a sawt nai lo ah a piang thu khat bang om hiam cih leh, tua Malaysia vanleng pen hua, Africa gam sung khat, Russia gam kim ah kikapkhia hi ven maw? In tua kum 2015 a 16 a khat a, in tua takah Indonesia te ei pawlpi hua lamah a om, Russia gam lamah a om maw? Russia gam lamah a om khat pen biakna vai tawh Indonesia ciah dinga tua a kikapkhia vanleng letmat phiat ci ahi ve. In tua vanleng letmat a phiat cianga, in a vanleng a paikhiat ding cianga vai khatpeuh, vai nengneng khat tawh aman tua vanleng lap lo. A vanlengten la ngak lo. Vanleng lengkhia ta, amah na uh ciah sum tampi bei a vanleng letmat a lei pen a sum hi ta ahi ve. In tua leh aman zong ngaihsunsun in ah, bang hangin ah Pasian in ah ama i nasep nading, khualzin nadinga hih zah dong cianga kei haksatna hong tuaksak hiam, ci-in ah lungneu mahmah hi ci. In tua leh a sawt lo a, tua dana a om khit, a lungngaih khit zawh a sawt lo a, a nitak cianga TV news khawng pana Malaysia vanleng, vanleng nambat tua zah, tua mun pana tua lai zuan dinga nai tua zah a lengkhia pen vantung panin ah migilote in kapkhia in ah kia in kuang hi in leitungah kisuk hi ci. Tua taden hong za. In tua hong zak tak ciangin ah amah zong tua ticket man a sup teng pen bangmah sa lo lel e. In tua pen news khawngah zong kisuah in ah, tuate, a diakdiak a hih Adventist World ci maw, ei pawlpi tadensa sung khawngah kisuaksak ahi ve. In tuate pawl khawng pen haksatna a tuah laitakah pen Pasian tungah zong ki-ap mah ding ahi maw? In ahi zonga tua ama ki-apna sanga a hoih penpen dinga a ngaihsut a gel le a ki-apna sanga a hoih zaw kan lai Pasian in ah a lah loh amah adinga a sim taka a gel khinkhian pen hong nungmuhsa na hi ve. In mihingte zong i nuntakna ah pen tua dan mah tun 2018 hong bei. I gelna tampi tak om ding, ki-ong mian lo ding. I sawmna le i utna, i deihna, i lunggulh tampi tak om ding, ong mian lo ding. I thungetnate zong ngah lo mai thei maw? In i ngah lo zong tamzaw thei. In tua hi ciangin ah hih dan i tuak tak ciangin ah ei sangin ah i gelna tungah a telzaw le ei a dinga kicianzaw a gelna kician a neizaw Topa om lai hi cih tua i phawk tawntung ding pen thupi sa ing. A beisa hunah zong tua ci mah, 2019 sungah zong tua dan mah hong hi ding ahi ve. Gelna a nei tampi om ding. Kum thak le puan thak ci ahi zong, kum thak le mawtaw thak ci ahi zong maw, kum thak le inn thak ci ahi zong, ngaihsutna gelna tampi, Khazih sian tampi, business lam ahi zong a nei tampi om ding hi hang. Ahi zongin ah tua i neih teng pen mihingte gelna hi in ah, tua gelna tungah ei gelna bangin ah hong tangtung lo ding, hong tangtung khin lo ding. Ahi zongin ah tua hong tangtung khin lote, hong gelsaknate pen note sangin ah ken telzaw ing a cih mah bangin ah, vai khempeuh a tel penpen, vai khempeuh ei a dingah hoih penpen hong gelsak i biak Pasian tungah a tawntungah ki-ap a, i hunte, hih kum thakte i zat theih ding le, tua i gen thute tungtawnin ah mimal kilamthakna ahi zong maw taw, in Topa tawh kinaizawkna ahi zong, mimal ngiat ading, innkuan ngiat adingin ah kipuahphatna ahi theih nadingin ah i tanciat adingin ah Topa in thupha hong piaksak ta hen.